You were what? Oh. Yog li cas kuv yog kiag, kuv yog tus txhoov a, yog yeej yog thiab. Qhov tseeb tiag seb kuv yog li ntawd thiab os. Qhov tseeb tiag seb kuv yog tus khoom. Koj sim hais kiag koj tus khoom. Yog li koj mas, koj yeej lees kuv lawm. Pab muab cov no khaws pais, cov ev ntim na. Nej saib cov ev ntim ve, muab khaws. You want to record this one? Hnub no kuv txhawb no txhawb neb los rau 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 txhawb neb los nyob ua txij los tus tub kom tiav nploog tus ntxhais kom tiav plaub tus tub kom puv vaj tus ntxhais kom tiav txhawb neb txoj koob kom sib ntsig txhawb txoj hmoo kom sib luag txhawb neb los kom txij nyob los kom kwv yees kom los puv tub kom los puv tsev. Hnub no na txhawb los rau txoj koob txoj hmoo kom txhawb los txhawb neb tus ntxhais txij nkawm kom lawv txhawb ib tug los txhawb ib tug kom tau ntses txhawb neb los nyob ua hnub no kom lawv nqa nyav tuaj los nqa ntses kom lawv noj tsis tshaib mus kom haus tsis txi na. Hnub no kuv txhawb neb tau ntsej xub vab txhawb tau ntsej xub tes los yog coj rau hauv nruab ntxa na kuv tug ntsej xub tes los nyob ua hnub xub ntses.